el que va delante de mí es el poderoso gigante. Él es el que tiene el poder para que yo pueda hacer la obra encomendada. Y aquí vemos que dice la palabra en el capítulo 3 del Evangelio según San Marcos. Otra vez entró Jesús en la sinagoga. Mi pregunta es, ¿qué necesidad tenía Jesús de estar en sinagoga? Aleluya. Si era Dios, es Dios, Jesucristo es Dios, es el Salvador del mundo. Ahora yo te pregunto, contra la corriente, ¿qué necesidad tenía Jesucristo de estar en la sinagoga? Amén. Con todo lo que andaba, con todo lo que caminaba, con todo lo que sanaba, con todo lo que enseñaba, era sábado. Él podía estar descansando. Además era el día de reposo. Pero no lo hizo así. ¿Por qué? Porque él estaba contra la corriente. Gloria. Porque tenía una gran nube de testigos, al igual que tú y que yo, que lo estaban observando, para ver si lo que predicaba era congruente con la ley que tenía. Ya tu nombre. Gloria a Dios. Muchos de nosotros estamos así. Conocemos mucha Biblia. Hemos pasado todos los estamentos de seguridad. Los rayitos de sol, la sociedad auxiliar de niñas, la sociedad auxiliar de señoritas, los jóvenes, los adultos mayores, los ancianos. Y ya, no hay más nada que hacer. Todo eso lo sabemos, pero en la práctica, muy bien y usted. Tenemos la Biblia en la mano. Tenemos la Biblia en la mente. Pero el corazón está distante porque tus obras no son buenas. Jesucristo estaba en la sinagoga. Amén. Y me llama sobremanera la atención porque cuando leemos comprensivamente, encontramos y escarbamos cosas. Amén. ¿Cierto? Sí. Dice, otra vez. Quiere decir que era recurrente el Señor en la sinagoga. Gloria a Dios. Ya su nombre. Pero hay cristianos que parecen bombillos de Navidad. Solo se prenden en ocasiones especiales. Y a su nombre. Predica, madre. Cuando nosotros debemos estar encendidos siempre. Aleluya. Otra vez estaba Jesús en la sinagoga. Al parecer, muchos dirán, bueno, pero ¿cómo no va a estar si él no tenía esposa, no tenía hijos? Oiga, yo tengo esposo, tengo hijos, soy abuela. Y yo vengo al templo todas las veces que sea necesario. Gloria al Señor. Y eso no es nada. Tenemos a los papás de los pollitos, los esposos Guevara, mis suegros, Sí, Señor. mis pastores. Voy a empezar bien. Primero fueron mis pastores, Amén. después fueron mis profesores y después se convirtieron en mis suegros. O sea que nunca han salido de mi vida. ¿Qué tal? Tremendo, ¿verdad? Sí, Señor. Qué bueno, qué bueno. ¿Y ustedes creen que esta pareja a esta edad y con 80 años en el camino del Señor Oh, sí. sean recurrentes en el templo? Hermano, eso debe darnos a nosotros una infusión de ánimo. Amén. Y decir, wow. Cuando Wow. ellos se mueran ya yo no tendré mucho que decir porque soy muy dada a hablar las cosas en vida. No quiero que se muera porque ya no me van a oír. Entonces mejor se lo digo ahora. Se lo dije a mi suegro, le dije, suegro, gracias por el buen ejemplo. Sí, Señor. No por el buen mensaje, porque cualquiera te puede dar un buen discurso. Pero no todos te pueden dar un buen ejemplo. Estoy hablando de gente perfecta, pero hay que taparse, mantenerse de pie contra la corriente. Han pasado las 1001 noches en una novela, pero ellos están de pie. Están de pie. Están aquí. No les echaron agua, están despiertos. Amén. ¿Por qué? Porque ellos no se inscribieron solamente en el libro de actas de membresía de la iglesia, sino que decidieron estar inscritos en el libro de la vida. Y para estar inscritos en el libro de la vida y recibir la corona, tiene que ser fiel hasta la muerte. Contra la corriente tiene que serle fiel a Dios. ¿Y sabe qué? También a tu denominación debe ser Sí, fiel. Señor. ¿Sí o no? Porque no es verdad que aquí te engordan,
Aquí te enseñan, Habla eso. aquí te enseñan himnos y después usted se va. Aquí no diezma, aquí solamente todo le molesta y allá brinque. ¿Hasta dónde? Porque nadie lo corrige. Estás en la senda antigua. Aleluya. Ustedes ven que tienen bancas todavía con un poco de incomodidad, Sí, Señor. porque lo veremos sin atractivo para que lo deseen. Amén. Sin atractivo para que lo deseen. Sí, Señor. Amén. Y vuelvo a la palabra que me asiste en esta noche, en esta mañana. Otra vez entró Jesús en la sinagoga. Y como siempre, los que somos gente que amamos el ir y el devenir de la iglesia, siempre observamos cosas. ¿Y a su nombre? Gloria a Dios. Usted puede decir ay, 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 si usted no está sintiendo nada. O diga, pero el ir al templo te sugiere algo. Vas a prestar atención a lo que sucede aquí. Sí, Señor. No es que Jesucristo iba buscando con una lupa qué hacer. Es que cuando uno está en el Espíritu te mueve a servirle en algo. Amén. Jesucristo no iba a hacer acto de presencia en la sinagoga porque como él era judío tenía que cumplir con la ley y además observaba una buena costumbre. ¿Y a su nombre? Amén. No, él iba porque él quería adorar con su pueblo. ¿A cuántos les gusta adorar? Amén. Pero ¿cuántos son sensibles al mover del Espíritu de Dios? Y el Espíritu de Dios, que se mueve desde el principio, empezó a moverse allí. Antes no era como ahora, ¿verdad? Pero Jesucristo es Dios, es Padre, Hijo y Espíritu Santo. Sí, Señor. 3 en 1. Empezó a mirar, a sentir. Y dice que observó. Y había allí un hombre que tenía una pequeña dificultad. Tenía parte de su herramienta principal dañada, una mano seca. Amén. Porque tenía seca una mano. Había allí un hombre, ¿saben? En la sinagoga no iban las mujeres, iban los hombres. Hoy día sigue siendo así. Hay otra escala para llegar a la misma sinagoga. Tiene que quedarse retirada porque no son dignas. Pero hoy día eso se abolió en el mundo espiritual en que nosotros nos movemos. Hoy día no se ven los varones en el templo. Amén. Los templos están llenos de mujeres. Gloria a Dios. Los hombres han perdido de autoridad. ¿Sabe por qué? Gloria. Porque han quitado de su vida quien lo pueda dirigir de una forma correcta, Jesucristo. Amén. Y cuando Jesucristo no dirige, el barco se hunde, va a la deriva. Gloria a Y a Dios. su nombre. Gloria a Dios. Aquí habían hombres y había uno con un problema. Hombre que está aquí, tú puedes tener un problema. No pierdas cuidado en eso. Hoy el Señor también hace milagros. Aleluya. Sí. Tal vez lo que esté seco no sea ya tu mano, sino tu billetera. Amén. Tal vez esté seco tu relación. Y a su nombre. Fuertes. Esté seco tu pensamiento. Estén secas tus ilusiones. Estén secas tu pasión. Hay hombres con mujeres que no están funcionando. Están secos, muertos. Sí, Y la Señor. mujer seca, como la última maracuyá del saco. Seca y arrugada, hecha nada. Amén. Gloria. Y a su nombre. Pero hoy estamos aprendiendo a que vamos a pasar las etapas de la vida, porque el Señor nos va a permitir nadar contra la corriente. Amén. Nos va a permitir pasar sobre las corrientes. Hablamos mucho de agua. Isaías dice, cuando pases por las aguas, ¿qué Amén. dice? No te anegarán. Cuando pases por el fuego, la llama no arderá en ti. Y a su nombre. Gloria. O sea que todo eso es contracorriente. Sí, Señor. Pero de pie. No porque nosotros podamos hacerlo, pero el que vive en nosotros es capaz de todo. Y a su nombre. Así que si hay alguien aquí, hombre
creer, porque la Biblia es para todos, Sí, Señor. con la mano seca, con la conciencia seca, con las emociones secas. Hay mujeres que están diciendo, ay, me fue mal en el amor y yo voy a cantar, no me vuelvo a enamorar. Totalmente, ¿para qué? O sea, te vas a dejar perder la oportunidad. Más bien debes cantar otra cosa. Hoy quiero confesar que estoy enamorada. Para calmar los rumores de aquella esquina. Y a su nombre. Gloria a Dios. Pídele al Señor que te incentive, que te mueva. Así es. Y a su nombre. Que te mueva, que te remueva. Que pueda luchar contra la corriente. Que tú no eres uno más en las estadísticas de los solteros, de los secos, de los que no producen. En Jesucristo tú eres más que vencedor. Más que vencedor. Más que vencedor. Y me gusta porque Él todo lo hace por etapas. Dice que en Él vamos de triunfo en triunfo y de victoria en victoria. Y a su nombre. Gloria a Dios. Jesucristo entró a la sinagoga, renuentemente iba, está espiritualmente conectado al Padre, se da cuenta que hay una situación, hay un hombre con la mano seca y están también los espectadores maléficos mirando a Betán. ¿Cuántos saben que cuando tú entras al templo te miran? Sí, Señor. ¡Uy! Hay un escáner. Cuando yo estaba trabajando, que hace poco dejé, mi jefe tenía cámara por todo, y cuando yo pasaba por la cámara, tiene cámara. Señora Marta, ya voy. O sea, si tiene cámara que me mire, pero bien. Y a su nombre. Y cuando uno viene al templo, hay unos rayos de X. Cuando tú estás conectado al Señor, tú eres luz. La luz irradia. Y la luz provoca. Gloria. Provoca y se levanta la murmuración. Bueno, ¿y qué se cree ella? Lo que soy. Lo que soy, una mujer virtuosa. No dice mujer verrugosa, virtuosa. Ya su nombre. Si usted no se lo cree, practique.